Piet Groenewald loneminyaka lengu-63 kanye naStefan Greef loneminyaka lengu-27 bavele enkantolo babeka izathu tekuthi kungani bafuna ukukhululwa ngebheyili. Ekuqaleni kwaleli cala bebabekwe amacala ekushaya ngenhloso yekulimata emtimbeni, kanti-ke lawo macala abese ayashintshwa kuba inhloso yekubulala. Ummeli walamadvodza lamabili Johan van Wyk utshele inkantolo ukuthi lamacala lababekwe wona akanaso sisindvo. The complainant was visibly drunk, aggressive and arrogant. He was also armed with a panga and pickaxe handle. He threw the pickaxe handle at me and the dog outside the control room. Although he missed me, he did hit the dog. I picked up the pickaxe handle to keep the complainant from using it as a weapon against any person present. Ummeli walamadvodza lamabili uphindze wakuveta enkantolo kutsi Piet Groenewald uke wagwetshelwa emacala ekubulala lamabili kanye nelicala lekuzama kubulala. Kodwa-ke uthi loko akwende ukuthi anganikwa ibheyili. I do have previous convictions. In 2002 I was convicted on 2 counts of murder and 1 of attempted murder. I committed these offences in the execution of my duties as a soldier. I served a prison sentence for the convictions. After my release on parole, I received amnesty for these convictions. Kusenjalo, umbuso umengalelithi laba lababili abangayitholi ibheyili. Umphenyi waleli cala Grigoli Malesenya uthule bufakazi enkantolo. First person who called the witness indicated that if the witness tried to go and give evidence before court, he or she will. Indvuna yelitiko letebulungiswa Ronald Lamola kanye nendvuna yemaphoyisa Bhekicele bebakhona enkantolo kutawucela abantu ukuthi behlise emaphaphu kulandzela ukuthi kube nemidlame ngaphambilini. We believe that we just need to respect laws and allow the courts to go on with processes until they reach the end. Leli cala selihlehliselwe mhla tisikhombisa enyangeni yeNdlovana kuthi kuniketwe lithuba bameli kanye nembuso kuthi bathule lobunye bufakazi enkantolo. Etindzabeni tethu ku Channel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa, ngingumweli Masilela eGroblersdal eLimpopo.